Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. R ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kagak kagak kagak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Lah, gengsi lah. Masa anak muda kerja di material? Pakai segala gengsi digedein. Tai, gedein lu, biar ada iseng orang injeknya. Sewot amat ya gua. Udah sono mandi, makan sono no. Emang makan pakai apaan, Mak? Pakai tai. Wer, sekali-kali kita liburan ayo. Liburan kemana sih? Puncak ya? Iya, tapi kita camping, Wer, di tenda. Kalau kata anak gunung mah, ceking, Wer. Buset, dikira kurus kali, ceking, hacking kali. Iya udah itu caranya, bunting. Iya lah, di samping rumah gua aja. Kalau mau hacking mah, ngapain ke puncak jauh-jauh? Beda sensasinya, bibir doer. Mau kagak lu? Mau-mau aja sih gua. Tapi masa kita doang berdua? Ntar gua lu minyakin lagi. Kekek. Najis banget gua. Udah ntar gua ajak kau ke Cimeng, bagaimana? Nah, kalau ada dia berdua, mendingan kagak iseng, ing. Yelah iseng apa sih? Caranya ada setan juga. Setannya takut kesedot sama bibir lu. Suek lu. Yaudah, kabarin aja kalau jadi. Gue balik dulu ya. Rumah gue sepi banget, ono. Mila sama emak gue lagi ke mall. Sama, Neng Sari juga lagi belajar masak ono di rumah gua. Gua pengen nyicipin ini masakan jengkolnya dia. Wah, boleh. Gue nyicipin juga. Enak aja lu. Nih jempol kaki gua nih, cicipin. Dia pelit amat. Takut gue tikung lu. Gue kan bukan Rossi, ing, yang jago nikung. Lagian sampai ngata lu Rossi. Mana ada Rossi bibirnya kayak ban gelibeg. Udah, gua balik dulu. Emang bibir gue kayak ban gelibeg apa? Dasar gigi bucula. Balik dulu dah. Mana ini ya Jali? Gue lagi punya ide bagus ini padahal. Gue telepon dulu dah, biar dia langsung kemari. Halo, di mana lu? Cepetan kesini lu, otak gue lagi encer nih. Oke, gue tunggu. Kenapa, Mang? Gue punya ide bagus, Li. Cepet 200, Mak. Dapat ini kita. Ide apaan, Mang? Sini lu, gue bisikin. Buset, apaan sih, Mang? Kagak kedengeran. Modar apa lu? Gue kirain kaget, lu udah paham. Sini gue bisikin lagi. Yakin kagak lu, Mang? Yakin banget gue, Li. Soalnya udah lama banget itu rumah, kagak ada orangnya. Ya, kali aja masih ada magicom mati. Sama kulkas-kulkas rusak. Ntar ada orangnya lagi, Mang. Berapa, Mang? Kalau masih ada yang nempatin. Setahu gue sih, udah lama kagak ditempatin, Li. Tapi gue denger-denger sih, udah ada medinya di situ. Yailah, baru tibang medi mah atau setan. Kagak takut gue, Mang. Yang penting kagak ada orangnya. Ya, entar lu lari paling duluan lagi. Buset, lihat aja ntar nih. Udah yuk, kita eksekusi. Lah, ayo. Waduh, ampun, ampun. Buset, katanya kagak takut lu sama setan, Li. Ini mah lebih-lebihan dari setan, Mang. Lo kira gue raja jin? Lagian mau ngapain lu ke rumah kosong? Lah, lu po yang ngapain kesini? Malahan berdua-duaan sama Mang Marudi. Wah, awas main pedang-pedangan lu ya. Enak aja lu. Gua habisin. Gua habis ini. Itu apaan sih ya? Dah. Kita lagi pada aslinya nyari tikus. Soalnya di rumah gua banyak tikus. Lah, rumah lu yang banyak tikus, ngapa nyarinya di sini? Tadi gua udah nyari di rumah gua, kagak ada tikusnya. Jadi gua kesini. Siapa tahu ada sarang tikus di sini. Terus itu minyak buat apaan, Mang? Kalau dapet tikusnya, niatnya mau langsung gua goreng buat Marni makan. Buset, dikira gua primitif kali makan tikus. Udah, iya iya aja lu. Iya, buat gua makan itu tikus. Curiga gua ini. Udah jelas itu barang buktinya, minyak bimoli. Pasti mau meminyak-minyakan lu ya. Gua punya ide, Li. Ide apaan? Wah, boleh juga itu. Om Marni, gua udah tahu apa yang lu lakuin di sini ya. Gua kagak ngapa-ngapain. Sama aja, Po. Udah ayo, Li, kita umumin ke warga. Lah, ayo. Jangan, Li. Gini aja deh. Kita damai aja deh. Lu bebas ngopi di warung gua. Ah, tawarannya kurang menarik. Ya ilah, kopi mah paling cuma goceng. Terus lu mau apaan dah? Gua lagi butuh duit, Po. Kalau mau damai, sini gope. Ntar gua tutup mulut. Lah, kecil-kecil kenal buat duit lu. Yaudah kalau kagak mau, siap-siap aja lu, malu sama warga sekitar. Udah, kasih aja Marni. Daripada kita diamuk warga. Iya udah. Ya udah nih gope. Wah, begitu dong. Tapi jangan begini lagi ya, Po. Kalau lu maksiat, ntar yang kena apesnya warga-warga sekitar. Biar lu taubat dah, jadi laki-laki. Kak. Enak aja lu. Ya udah sana lu. Emang Sukam, kita cabut. Lu sih kelamaan, jadi ketahuan dah. Pokoknya ganti duit gua gope. Loh, kok abang yang ganti? Pokoknya lu ganti, gua gak mau tahu, titik. Lah. Heh, dah duit dari mana gua buat ganti? Emang gua nyari duit sama dia? Dia dasar bukan Cikaleng. Kak. Kagak pakai nyolong, dapat juga duit. Ide siapa dulu dong? Sungkem gitu loh. Sekarang kalau mau depo, kagak bingung lagi kita, Mang. Maksud lu gimana, Li? Tinggal minta sama Pomarni aja kalau mau depo. Pasti dikasih. Betul banget lu, Li. Berarti Pomarni ATM berjalan kita ya? Yoi. Udah, waktunya kita sepin-sepin manja. Gas beracun, Li. Ing, toing. Ing, Ngapanya? lu ngeliat Jali apa? Lah, kagaknya. Buset dah. Kemana itu bocah ya? Dari pagi kagak pulang-pulang. Kagak tahu urusan banget itu bocah. Udah pengangguran. Kerjaannya main mulu. Orang mah bantu-bantuin gua kayak di rumah. Paling di warungnya lagi nongkrong. Iya kali ya. Sekalian dah, gua mau ngomong sama lu ini. Ngomong apanya? Ini Ing, gua mau minta modalin buat Jali usaha. Kasihan Ing, Jali masih nganggur aja noh. Lah, kan lagi tuh udah saya kasih 5 jutanya buat modal usaha Jali. Lah emang, kok gua kagak tahu ya? Bener-bener dia Jali. Jali! Jali, awas lu ya. Yah, dialah. Pasti habis udah duitnya buat depo. Jali, Jali. Wah, ini yang dinamakan gacor. Terus, Ces, kasih paham, Ces. Jadi udah, WD nih kita, Li. Udah pastilah. Inces lagi birahi nih, Mang. Jali! Jali! Lah, kayak suaranya gue tuh. Bener itu lu, Li. Jali, lu kemanain duit yang dari Toing? Lu kemanain? Aduh, aduh. Anu, Mak, pulang gak lu? Pulang. Iya, Mak. Yah, dialah. Malah mau WD itu 2 juta. Dia. Rese banget dah nyanyi Jali. Dia. Bagaimana nih ya gua? Ya ilah. Dia.